Nyob zoo na, kuv coj nej los mus saib paj ntaub yom, paj ntaub sev yom, nej twg xav tau paj ntaub sev ces noog tau na. Cov no yog cov sev nrab yom, sev nrab ib ce no yog 250 na. Ib ce 250, xav tau li koj nyiam na. Leej twg xav tau ces hais los na. Qhov no yog tus tes tsho, tus ntiag tsho yom. Qhov no yog tus ntiag tsho, lub kav hauv cai zoo nkauj li no. Cov qus zoo nkauj no tsis tshua muaj neeg ua lawm. Zoo nkauj tiag, ho qhov no nws cob xub rau qhov muaj tus liab khiav no yom. Leej twg xav tau ces sau ntawv los na. Leej twg xav tau ces sau ntawv los ntawm kuv tus fev Kaj Siab yom, Kaj Siab thiab Zoo Siab na, Zoo Siab xaiv tau yam zoo no yom. Muaj ob tug fev na, sau ntawv los. Zoo nkauj na. Ces no cob xub tiag li, ces no nws cob xub rau qhov nws muaj qhov ncig no yom. Zoo nkauj heev yom. Nws muaj ntau cev. Muaj qhov no muaj ob ce na, nej xav tau ces sau ntawv los na. Qhov no yog sev me na, nej twg xav tau sev me los nug tau thiab, qhov no sev me yom. Xaws tus no yog tus kab npauj npaim zoo nkauj. Ua Paj Zuam tus kab npauj npaim ib khub no, ib khub no lawm. Zoo nkauj tiag tiag li os, leej twg muaj ntxhais ces yuav cov sev me zoo nkauj no rau hnav na. Cov sev me nws muaj peb ce yom. Nws muaj peb ce na. Peb ce. Yog leej twg xav tau ces sau ntawv los, los yog tias pais saib tiv tas kuv tus dab tsi ne, kuv tus YouTube na yom, tiv tas kuv tus YouTube es, los yog kuv tus page ces nej yuav pom kuv cov paj ntaub kuv tso tshiab tshiab tas li tas li. Cov no na, cov no ib ce 100 na. Cov no ib ce 100 yog tus paj ntaub no xwb os. Yog xaws tau thiab dai npib li koj nyiam no ces xaws ntaub li koj nyiam thiab dai npib li koj nyiam ces ib ce 130 yom. 130 pheej yig tshaj plaws li os lawm. Tej no paj ntaub xuas tes tag nrho xwb os, tej no paj ntaub tes ua tag nrho xwb na, tej no paj ntaub tes ua tag nrho xwb, cov noob zaub los zoo nkauj thiab, Paj Zuam los zoo nkauj thiab, tus paj ntaub xaws quab nyuj no los yeej zoo nkauj, ho tus nrhiav no yeej zoo nkauj na. Nej twg xav tau ces sau ntawv los tom kuv tus page los tau, los yog tom kuv tus YouTube tau na. Xav tau qhov no muaj peb ce, sev me no muaj peb ce. Tag lawm na, tsis muaj ntau na, tag peb ce no ces tsis ua ntxiv os, tsis ua ntxiv ces tsis laij na. Koj muaj ntxhais yom, koj muaj ntxhais ces koj yuav xav tau hlab tas duav mus dai npib rau sia yom. Ces yuav na, cov no muaj peb txoj zoo ib yam nkaus ib tug qauv yom. Ntev xaij 45 na, xaij 45 46 ntawd. Tib co zoo nkauj xwb yom, xaws los xaws zoo nkauj, ua Paj Zuam los zoo nkauj, nrhiav los zoo nkauj yom. Ho tus Paj Zuam cav liab no los yeej zoo nkauj thiab na. Paj Zuam cav liab no los yeej zoo nkauj thiab yom. Zoo nkauj tag nrho, thaiv los thaiv zoo nkauj thiab na, muaj peb txoj zoo ib yam nkaus. Leej twg xav tau ces sau ntawv los rau kuv tus fev Kaj Siab yom, los yog kuv tus phem Kaj Siab na. Kaj Siab paj ntaub mos na. Tus no xim purple yom, purple nrog tus xim liab zoo nkauj tiag tiag yog txoj no. Xaws mos mos heev. Ho ces no txoj xim ntsuab no xaws mos mos zoo nkauj thiab yom. Xav tau ces sau ntawv los na, muaj npaum muaj peb txoj na yom. Muaj rau ib ce sev loj no thiab. Ces sev loj no thiab na. Qhov no yog tus ntiag tsho. Qhov no yog daim plawv sev yom, qhov no yog daim plawv sev, daim plawv sev zoo nkauj na. Lub paj ntaub no nws xaws lub Paj Zuam zoo nkauj tiag tiag li lawm, nrhiav los nrhiav zoo nkauj, xaws los xaws zoo nkauj. Leej twg xav tau paj ntaub mos tes ua no ces sau ntawv los na. Sau ntawv los rau hauv kuv tus Facebook Kaj Siab, los yog tias tus phem Kaj Siab, los yog tias tus YouTube na. YouTube Kaj Siab Channel yom, nej twg xav tau ces sau los na, zoo nkauj tiag tiag. Tes ua tag nrho xwb. Kuv muaj cov paj ntaub qub thiab na, nej twg xav tau paj ntaub qub khoom qub los kuj nug tau thiab yom. Kuv cov khoom qub thiab paj ntaub qub ces kuv nyuam qhuav muag tawm tag nrho yom, tam sim no tshuav ob lub no xwb. Ob lub no yog kuv yuav los tom qab xwb thiaj tseem nyob, yog kuv xub yuav ces yeej tag thiab yom. Tab sis kuv yuav los tom qab xwb zoo nkauj thiab. Zoo nkauj thiab na yom. Cov no yog cov paj ntaub qub, cov npib nrov zoo os. Cov npib nrov zoo, npib nrov muaj sab na. Cov paj ntaub qub paj ntaub ntev los lawm xaws mos mos zoo zoo nkauj heev na. Zoo nkauj heev yom, Paj Zuam los lawv ua ntev ntev los thiab. Qhov no yog qhov es kuv pais yuav es kuv xav pom tias nws paj ntaub puas tshiab, kuv muab daim ntaub yees ib nyuag dua na yom. Saib hauv no ua yuav tshiab li tshiab, zoo nkauj li zoo nkauj xwb. Kuv ces txaus siab li txaus siab xwb kuv thiaj yuav los na. Leej twg xav tau paj ntaub qub ces nug tau thiab na. Muaj ib khub hnab xwb os.